Yn y Gymraeg, mae'r term cors yn cael ei ddefnyddio i disgrifio mawndiroedd. Ond mae yna wahanol fathau o mawndiroedd yma yng Nghymru. Dwi'n sefyll ar cors y dreiniog. Mae cors y dreiniog yn math o ffen. Mae ffeniau yn cael eu bwydo gan dŵr daear a dŵr glaw. Mae'r ffaith bod yn cael ei bwydo gan dŵr daear yn meddwl bod cemeg y dŵr yn wahanol, a mae hwn yn meddwl bod y rhywogaethau sy'n tyfu yma yn wahanol i corsydd eraill. Mae'r rhan fwyaf o'r corsydd eraill yn cael ei bwydo gan dŵr glaw yn unig. Mae corsydd crynedig, neu quaking bogs, a transition mires yn math o corsydd sy'n symud o un ffurf i ffurf arall. Enghraifft, yn symud o ffen i fod yn gors, neu'n symud o fod yn dŵr agored i fod yn gors. Efallai y math mwyaf iconig o gorsydd yng Nghymru yw corsydd yr ucheldir. Cyfor gorsydd yn ni'n galw rhain, a mae bod nhw'n gorchuddio'r tirlun. Mae cyfor gorsydd hefyd yn math o gors arbennig yma yng Nghymru. Dwy esiampl enwog o cyfor gorsydd yw cors fochno a cors caron yng Ngheredigion. Mae'r cyfor gorsydd yma yn unigryw oherwydd bod nhw'n tyfu fel cromeni o fewn y tirlun. Efallai gorgors yw'r gors mwyaf adnabyddus yma yng Nghymru. Mae'r corsydd yma yn ffurfio yn yr ucheldir rhan fwyaf. Mae'r corsydd yma yn gallu ffurfio oherwydd bod nhw'n ar tir uchel lle mae lot o law ac yn oerach.